Oh, aibuan kila piliganwa nanggil lama lila yela kala nanda lama mala mala tata la cila si yela kita la kiri kita la enang jazri lagi sinduak kemene beki ande ande mama abi ande ande supiri gamana ade ande ande wala tine palu gederaka gederan nwe ki wada gederak mana nwe ka loko bilin neka asana foto shoot tag karna kong wala te eki atula tine misteri kapen nanda hoho meti ande place ka meki full video ke no langgati meno wa ඉතින් මේ channel එක subscribe කරලා last වෙලා ඉන්න සුපිරි වීඩියෝ එකක් සුපිරි fun එකක් ගන්න පුළුවන්. ඉතින් වැඩි කතා වොන්නේ නැහැ. මතක් කරලා මේක subscribe කරලා තියාගන්න. ඔයාලට ජය වේවා. ඔව් මචං subscribe කියලා කියන්නේ ඒ අර කීප එක තමයි මචං ඒ වචනේ හරියට කියවෙන්නේ නැතුව ඉතින් ගණන් ගන්න බෑ. ඒක තමයි ඒක තමයි යට තියෙන්නේ ඒක ඔබන්නේ. Thank you මචං.